Pamekatan ring Wisnu utawi pejati sané tiosan. Nika sareng sami tepuk tangan makasami. Angayu bagia. Musuh-musuh yang ada dalam diri, iri hati, dengki, momo, mada, marah, dan seterusnya. Sifat-sifat punika sudah sepatutnya dikendalikan supaya kembali kepada sifat positif. Nika élingan. Masangih punika merupakan warisan budaya agama manut ring sajeroning lontar kala tatwa duéné. Ketika iraga masangih, kita berjanji untuk meningkatkan status kita menjadi lebih baik, uling sangkaning jelema utawi jatma, supaya bisa menjadi manusia. Sangkaning manusia bisa berharap menjadi suputra, suluih putra perti sentana. Élingan pisan, besar kecilnya yadnya yang kita persembahkan punika kembali bagaimana iraga mengerti dan memahami tentang nilai filosofi yadnya. Niki pinaka cihna, Bapak, Ibu, terima kasih karena titiang sudah diberikan kesempatan untuk lahir menjadi anak. Semoga saya bisa menjadi anak yang berbakti. Nika untengnyané. Suéca ledang Paduka Betara mapaica. Sarinin karahayuan, karahajengan dirgayusa panjang yusa. Manut sakadi pangapti unteng pikayun yadnya sané kamargiang. Cening pianak mémé bapa sayang I Déwa. Nemu ring sajeroning dina mapahayu becik, wantah pinaka cihna sayang mémé bapa kalawaning I Déwa. Prasida raris mémé kalawaning bapa nglaksanayang minakadi acara upakara yadnya masangih. Unteng ring sajeroning geguat pamargi sané kalaksanayang mémé kalawaning bapa olih antuk I Déwa. Mangda riwekas I Déwa prasida ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina kadadosnyané pianak sentana sané suputra. Iwang kalawaning patut pamargin mémé kalawaning bapa ritatkala ngupapira anaké buka I Déwa, pastika akéh kakirangannyané. Sakémaon, sangkaning sayang mémé kalawaning bapa, gumanti mémé kalawaning bapa nunas ica, mangda riwekas I Déwa kadadosnyané perti sentana sané suputra.